Бүгүҥҥэттэн Хатас Павловска хайысханан өрүһү туоруур суолунан сүрбэ тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сылдьар буолуохтара. Билигин сөптөөх суол бэлиэлэри турдулар, ыйааһыны хонтуруоллуур пуун үлэлиир. Ону таһынан Өлөөн, Сааскылаах, Үрүҥ Хайа нэһилиэктэргэ кыһыҥҥы суол аһылынна. Алдан өрүскэ Амма суолунан Амма, Уус Маайа, Элдьикээн хайысханан сүрбэ тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар айанныылларыгар көҥүл бэрилиннэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар дьону хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү федеральнай программанан үлэ күргүмнээхтик бара турар. Хаптаҕай бөһүөлэгэр үс мэндиэмэннээх толору хааччыллыылаах 12 квартиралаах таас дьиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ 12 ыал саҥа сылаас толору хааччыллыылаах дьиэлэрин күлүүстэрин улуус баһылыгын Николай Прокопьевич илиититтэн туттулар. Хаптаҕай нэһилиэгэр бу бастакы таас дьиэ буолар. Улууска бу программа чэрчитинэн үгүс ыал саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Саамай сүрүн сыал-сорук диэн бу дьиэбит хаачыстыбата диэн бириэмэтигэр оҥорон тутан киллэрии диэн онно баар уустуктары бириэмэтигэр сөптөөхтүк аттаран туруорунан туораатахпытына бу кыаллар диэн. Тыа сиригэр благоустроенай толору хааччылыылаах таас дьиэлэр тутуллуохтарын сөп. Ону биһи дакаастыы сылдьабыт. Билиҥҥи саҥа олох ирдэбилигэр эппиэттиир тыа сирин олохтоохторун олорор условиялара бары өттүнэн тупсан сайдыыга тэҥҥэ үктэһэр. Доступное многоквартирное жилье диэн программаҕа эбии 100 мөлүйүөнү көрдөрдүбүт. Ол холобура, холобура бу маннык дьиэлэр баар буолуохтаахтар диэн дьоҥҥо кэпсиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу маннык дэриэбинэлэргэ маннык элбэх квартиралаах благоустроенный дьиэлэр бу республика үрдүгэр вообще аҕыйахтар. Ону бу хантан тиийэн кэлэн хааллар ити Александр Афанасьевич курдук бу федеральная программа бар. Ити программаны кытта үчүгдүк үлэлэһэр эрэ улуустар үлэлэһэр эрэ бу муниципальный тэриллиилэр эрэ кыттар кыахтаахтар. Бу дьиэ тутуутугар Арктика строй тэрилтэ иилээн-саҕалаан үлэлээтэ. Аҕыс ый иһигэр түргэнник хаачыстыбалаахтык бириэмэтигэр үлэлэрин түмүктээн олохтоохторго туттардылар. Саҥа куорат методикатынан кэлэммит манна монолитно на сваях монолитно-каркасный диэни туттубут. Уута хаара манна централизованно ЖКХ, местный ЖКХ улуус киэнэ согласованно үлэлээммит биэрдилэр үчүгэй баайтык вовремя бэйэлэрэ тардан биэрдилэр даже но внутренне Билин билини ити уулаах бээтиттэн ититтэр тымныы уулаах полностью благоустроенный диэн. Альбина Баишева бүгүн саҥа дьиэтин күлүүһүн тутан үөрүүтэ муҥура суох. Бу дьиэ былааҥҥа киирэригэр сүрүн кылаатын киллэрэн олохтоохтору көҕүлээн, салайан бу күн бар дьон истин махталын ылла. Ханна саҥа дьиэ тутуллар да ол нэһилиэккэ сайдыы саҕаланан барар. Биһин дэриэбинэбит сүрдээх перспективэлээх дэриэбинэ. Онон мин өссө даҕаны саҥа дьиэлэр тутулуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бу курдук Хаптаҕай олохтоохторо саҥа кэлэр сылы саҥа сылаас дьиэҕэ көрсүөхтэрэ. Кэлэр да өттүгэр маннык дьиэлэр тутуллан, дьон олорор условияларын тупсарыыга үлэ өссө да барара былааннанар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Ньурба улууһун Күндээдэ нэһилиэгин уһуйаана бу күннэргэ үйэ аҥардаах үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Кэнчээри оҕо саадын иитиллээччилэрэ, үлэһиттэрэ бу бэлиэ күннэригэр үөрүү түмэнин сэргэ кэккэ кыһалҕаларын тэҥҥэ тутарга күһэллэллэр. Выпуска хандан төн қалбыта. Утуйду быһа Оны сытуунан үргэһэ Массыынаннан сыдым бу массыына бэт өтөр. Кырачаан дьолу сөбүлээн оонньуур массыыната уһуйаанын муостатынан бэйэтэ сүүрэрин курдук, дьиэ иһэ бүтүннүү таҥнары иҥнэстэн турар. Ол курдук оҕолор утуйар, сынньанар хосторо, оонньуур саалалара, барыларын аана да, муостата да, истиэнэтэ да бүттэтэ суох. Уһуйаан билиҥҥи туругунан 1971 84 сыллардаах тутуллубут икки дьиэннэн үс бөлөх харааран биэһэн оҕону тутан олорор. Онон үбүлүөйдээх сылын көрсөр уһуйаан сүрүн кыһалҕата ирдэбилгэ эппиэттээбэт хаарбах туруктаах дьиэлэрэ буолар. Сүрүн проблемабыт диэн дьиэбит эргэтэ буолар. Дьиэбит сылтан сыл туруга мөлтөөн иһэр. Детсадпытыгар капитальный ремонт биирдэ да бара илик. Оттон косметическай тугу өрөмүөнү уонна ону таһынан кыра кыра өрөмүөннэри сылын аайы ыыта турабыт бэйэбит күүспүтүнэн. Ол курдук ити хамсыы турар муосталарбытын, аһара иһиннэн хаалбыт истиэнэлэрбит ити үрдүнээҕи хабыыларын, паньераларын бэйэбит үлэһиттэрбит күүһүнэн уларыта турабыт. Итинник туруктаах уһуйааҥҥа номнуо хаһыс да көлүөнэ ыччат иитиллэн таҕыста. Бу олохтоох дьаһалта бу аны десант тутулларыгар үлэлээһит дьыл. Отой эргэдьи биһи сүбүн кыра эрдэхпинэ биһиги ити кэннигэр турар хоско үөрэммиппит. Төһө да дьиэлэрин условията куһаҕанын иһин үлэһиттэр санаалара бөҕөх. Оройуон, өрөспүүбүлүкэ, дойду да ыытар бары тэрээһиннэригэр Көхтөөхтүк кыттан билигин ситиһиилэрэ баһаам. Киэн туттуулара буолар «Призвание учитель» бүтүн Арассыйатааҕы заочнай күрэххэ ылбыт үрүҥ көмүс мэтээллэрэ ону туоһулуур. Миэбэл өттүгэр хааччыллыыбыт үчүгэй, дьиэбит эрэ эргэтэ хомотор диэн сэбиэдиссэй этэр. Александра Варламова, Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба. Быйыл республика үрдүнэн предпринимательство сайдыытыгар туһуламмыт анал сыл биллэриллибитэ. Биллэн турар урбаанньыттар бэйэ дьыалатын арынан, сайдан нэһилиэнньэҕэ туһалаах өҥөнү оҥорууга бэйэ дохуотун киллэриниигэ туһуламмыта. Уус Алдан улууһугар аҥардас быйыл 115 предпринимателэ билиннэ. Онон бэйэ дьыалатын арыны уустук эрээри, таба тайаннахха сатабыллаах. Уус Алдаҥҥа урбаан сайдыытыгар туһуламмыт тус сыаллаах муниципальнай программа чэрчитинэн 2015 сылга улуус бюджетыттан 3 миллион солкуобайдаах субсидия көрүллүбүтэ. Бу үп саҥа саҕалааччыларга бизнес сайдыытыгар туһаммыт үптэрин сороҕун төнүннэриигэ көмө быһыытынан тыырыллан, предпринимателлэр үлэлииргэ условия баарын бэлиэтииллэр. Биир маннык кэминэн туһаммыт саҥа саҕалааччынан Алдаана Троева буолар. Кини улуус киинигэр быйыл саҥа тутуллан киирбит таас дьиэҕэ үөһэ тэһэн арендаҕа ылан дьоҕус гостиница арыйда. Мин ото былырыыҥҥыттан арыныам диэммин хайаабытым, ханаабытым. Уонна бу дьиэ бүтэр диэн былааҥҥа баар этэ, ол иһин били саас ипу буоламмын бу миэбэллэнэрбин иин ыламмын уже бу киирэригэр бэлэм оҥороммун сразу арыйан ылар. Аны киһи баҕата кэлэр, олорор. Оҕоруттан кытта кэлэн олороллор. Улуус кинигэр кырачааннары оҕо саадынан хааччыйыы улахан кыһалҕа. Маныаха Копырина Маргарита Васильевна бу кыһалҕаны таба өйдөөн чааһынай оҕо саадын арыйан үлэлэтэр, сыллата материальнай баазатын хаҥатар саҥаны, сонуну киллэрэр. Сайыҥҥы өттүтүгэр үлэлиирбин ону тэриниэхпин баҕарабын. Сайын холобурун оҕо сылдьыыта били аҕыйах буолар син биирсэ. Оҕолор дэриэбинэҕэ тахсаллар, ким дьоннор уоппускаҕа бараллар. Ол иһин мин холобурун площадка тэринэн бараммын онно дневной площадка тэрийиэхпин баарым. Да бу туох начальный класс оҕолорун включительный диэн. Кырдьык дьон кыһалҕатын өйдөөн, бэйэ дьиэ кэргэнигэр эбии дохуоту киллэрэр өйдөөх-санаалаах дьон бааллар эрээри, барыта санаа хоту буолбат. Бу маннык көмөлөр бу саҥа хаҕалаан, саҥа тэринэн барар дьоҥҥо сүрдээх улахан туохтар. Һин биир барытын биир киһи бэйэтэ бэйэтиттэн кыайан тэриммэт. Онутан кыра да көмөнү сөптөөх оҕус туох көмөнү ыллаххына киһини сүрдээҕин тохтуур. Ону да бэһэнистир даҕаны. Өскөтүн эйиэхэ бу да көмө баар буолбут буолахына эн ыһыктана уохтааххын. Бу курдук улууска уопсайа 1024 предприниматель баар эбит буоллаҕына, бу иһигэр 115 саҥа саҕалааччы эбилиннэ. Онон бэйэ дьыалатын арыныы уустук эрээри, таба тайаннахха сатабыллаах. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Үүнэр 2016 сыл Россия үрдүнэн киин индустриятын сайыннарыга туһуланыаҕа. Бүгүн киинэ сылы республикаҕа хайдах былааннаахтык ыытылларын туһунан тэрийэр хамыыһыйа мунньахтаата. Сүбэ мунньахха иһитиннэрбиттэринэн сыл устата элбэх араас дьаһал буолуоҕа. Ол иһигэр республика кинематографистарын өйөөһүн туһунан Сокуон барыла оҥоһуллан правительство күрүтүөр киириэхтээх. Маны тэҥэ кинематографияны сайыннарыы фондата тэриллэрэ торумнанар, улахан кэмэйдээх уус-уран киинэлэр уһуллуохтара, прокат биир кэлим тиһигэ олохтонуоҕа, конкурстар ытыллыахтара. Оттон бүтүн дойду үрдүнэн биллэриллибит киинэ сылын үөрүүлээхтик арыйыы тэрээһинэ Дьокуускайга тохсунньу сүрбэ тохсус күнүгэр былааннанар. Биһиги кэлэр сылга эмиэ былааммыт үрдээх киэҥ, онон сүнньүнэн икки улахан киинин устуохтаахпыт. Тыгын Дархан диэн бу биһиги бэйэбит истиэдэски киинэбит, ону таһынан бу Хоту Хирия освоенияҕа Созвездие Марии диэн условнай ааттаах киинэ эмиэ уһуллуута былааннанар. Ону таһынан бу прокатнай системаны үөскэтиигэ эмиэ бу былааннанныбыт. Онон бу бары улуустарга туох киинэ заллары оҥорооһун, олору өйөөһүн курдук Такон таһынан бу бэйэбит испитигэр киинэ ити араас хайысхаларын устааһыны эмиэ элбэбэн элбэтэн биэрэр курдук үлэлэр былаанналлар. Музыка барыбытыгар бырайыак иһинэн оҕо искусство оскуолатын музыкальнай инструменнарынан хааччыйаллар. Ол курдук бүгүн таһаарыылаахтык үлэлиир оскуолаларга анал сертификаттары туттардылар. Бэлиэ түгэҥҥэ Екатерина Мосова сырытта. Баян тимэҕин төлөрүтэн балалайкаҕа оонньоон аатырбыт Калинка ырыа мелодиятын оҕолор дуораччы тардаллар. Хатастааҕы оҕо искусство оскуолата билигин үс сүүсчэкэ үөрэнээччилээх. Манна музыкаҕа уһуйуу төгүрүк дьылы эргиччи барар. Үөрэх дьылын устата былааннаах дьарыктар, онтон сайынын музыкальнай лааҕыр үлэлиир. Ааспыт сайын отучча оҕо сылдьыбыта. Отряд курдук тэрийэн баран биир инструменталист оҕо, ол аата холобур бу биһи оскуола үөрэнэ сылдьар оҕо инструмеҥҥа үөрэммэт оҕолору уончаҕын мунньан холобур бэйэтэ тугу сатыырын көрдөрөн үтүктүһэн чөбөт үөрэммиттэрэ. Бу Хатас оскуолатын курдук утумнаахтык үлэлиир искусство кыһаларыгар бүгүн саҥа музыкальнай инструменнары туттардылар. Комплект уопсай суумата 6 миллионтан тахса. Онно 396 инструмент киирэр. Ити иһигэр Холобура, биэс вокальный инструментальный ансамблларга комплект инструменнар, холобура, гитаралара, усилителлэрэ, барабаннара киирэн туран, үс хаха народный инструменнэрин оркестрын комплега. Чугдар тыастаах добун дорҕоонноох инструменнары 24 оскуолаҕа биэрдилэр. Нам оскуолатыгар Юрий Попов салайыытынан урут оҕолор духовой оркестрга оонньууллара. Билигин саҥа инструмент ылан, ону сөргүтэр санаалаахтар. Оҕолортон интэриэстээхтэр, онутун, конечно, билигин эдэр учууталлар наада, биһиэхэ уонна специалист наада, онутун индигир туруорсан биһиги бөттүн хайынар бикиитэ. Онтон таатталар икки сайын субуруччу оҕолору музыкальнай лааҕырга дьарыктаан, былырыын граҥҥа тиксэн тураллар. Ол сертификатынан электрическэй скрипка уонна баян ылбыттара. Бу сырыыга аны биэс скрипка уонна икки классическай гитара тутуурдаах дьиэлэригэр төннүөхтэрэ. Уже бардыбыт да үлэлэппитинэн барар буоллахпыт дии бу саҥа инструменнарбытын үөрэ-көтө. Музыкальнай инструменынан хааччыйыы манан түмүктэммэт. Эһиил эмиэ бастыҥ үлэлээх оскуолаларга үөрдэ-көтүтэ саҥа инструменнары туттарыахтара. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахалы сонумут итинник салгы биэрин Александр Лысак ыытыа болҕомтоҕо махтанабын. Көрсөххө диэри.